Bonswar e ankor enn fwa en plezir pour zwenn nou dan Tête à Tête pour nou abord en lot size. Ozordi nou konsantre lo La Digue, La Digue ki nou konnen parey Praslin, Mahé, pe fer fas avek bokou defi, sirtou antrennen par COVID-19. Me selman nou get sa zil antyerman, ki pe arive laba, ki bann devlopman e ki bann defi. E nou fer sa avek Lasosyasyon Biznes La Digue, son reprezantan avek nou dan studio ozordi, se Msye José St Ange. Bonswar, Msye St Ange. Bonswar e mersi pour envit nou. Mon kontan war ki La Digue Business pe ganny en pti pe recognition. Anfet, en tre gran plezir akoz nou ti koz dernyen fwa an 2019. Wi, wi. Me selman nou ti pe konsantre lo tourizm spesifikman. La nou pou get La Digue dan tou son laspe. Zenn lasosyasyon, zot in formen depi 2019. Wi, wi. Zot in fer serten progre, ou pou dir, an sa ki konsern bann konsern ki zot ti met devan. Zisteman, koz en pti pe lo bann konsern e ki bann progre ziska la. Anfen, La Digue i pa parey Mahé. Nou still part of Seychelles, me nou pa Mahé. Akoz ler Mahé i ganny en pti lerim, La Digue nou ganny en nosebleed nou. Akoz tou keksoz i pli difisil. La Digue nou konsantre plis lo touris, ki petet 80% biznes La Digue se touris. Nou annan en pe lapes, nou annan en pe lagrikiltir. Me touris is the backbone of the island. E la nou dan en gro, gro problenm la. OK. Zisteman, COVID-19, parey ou dir, i lo Mahé, i lo Praslin, e son lenpak lo La Digue, son reperkisyon lo biznes. Ki pe arive an se moman, akoz mon konnen i annan en kantite letablisman touristik lo sa zil ki zot osi zot pa pe resevwar viziter. Ki mannyer en pti pe zot pe cope? Yeah. Mwan mon war ki FA4JR pe fini, e mon konpran, akoz pei pa kapab afford sa. Me problenm se ki bann biznes La Digue, zot pa'n kapab met larzan de kote. Sirtou bann pti lotel, bann pti guest house, pa'n kapab fer sa, eparny en pe larzan pour sa problenm, akoz zot annan zis senk lasanm. Senk lasanm, napa ase reveni pour kapab met en pe de kote. Ou viv de zour an zour avek senk lasanm. E, me la mon kontan, me problenm in arive, ki sa nouvo gouvernman pe gete pour ed nou avek sa zafer senk lasanm. Nou'n koz, nou asosyasyon in koz avek Prezidan. Prezidan in war ki zafer i mal e ki pou sanze sa bann lalwa senk lasanm. Zisteman, en lalwa ki zot dir, en regilasyon ki zot dir ti tre restriktiv, anpes zot devlope, anpes zot avanse, me selman gouvernman avan, li ti annan son rezon, akoz i ti zistifye, ou kapab fer zis senk lasanm lotel, letan ou annan ou letablisman touristik. Ki mannyer in afekte zot en pti pe sa? I afekte nou en kantite. I tro restriktiv. Ou pa kapab ganny ase income. Ou le esey devlope. Parey, mwan mon annan en pti lotel. Senk lasanm, selman mon annan en restoran. Restoran i ede pour fer biznes marse. Me i annan bann pti guest house ki napa restoran. Zot annan senk lasanm, me zot income pa ase. Sa ki nou konman en asosyasyon, nou le travay ansanm ek gouvernman, ed sa bann dimoun konman en fasilitater gouvernman pour devlop zot pti lotel, olye en pti lotel bon marse ki pe ganny 50, 60, 100 dolar par zour, nou le fer li monte pour li 150, 200 dolar. Lev son standar. Akoz La Digue konman en pti bizou ki ete, nou krwar ki i kapab sustain son lekor avek tou lotel vin trwa zetwal. Mon pa krwar i pou defigir sa zil ki, mon konnen nou met bokou latansyon lo son labote, sa kote kreolite, ki li ankor pe garde konpare avek Mahé. Ou pa krwar pou dir fer li vin en concrete jungle parey nou dir pou afekte zil? Non, non, non. Nou pa le concrete jungle, okontrer, i annan bann building in fer La Digue ki pe vin parey en concrete jungle. Nou, nou pe demande konman lasosyasyon, ki nou annan en dimoun dan nou lasosyasyon ki vin lo sa board pour deside ler i annan en plan pour La Digue, pour dir, petet nou sanz sa, oubyen nou pa dakor avek sa. Akoz nou pa le ki sa i arive. Sa ki nou pe dir, si en lotel i kapab grandi, fodre i annan ase later. Dizon, senk lasanm, in fer lo 800 met kare. Si i le sis lasanm, fodre i annan 1000 met kare. Si i annan set lasanm, fodre i annan 1200 met kare. Mont koumsa, koumsa sa dimoun i kapab annan en landrwa pour li vire. E si nou fer nou bann building parey bann building lontan, i a vin parey ti ete bann vilaz ki ti annan La Digue, akoz lontan La Digue ti annan plantasyon koko. Ti annan son main house, avek ti annan son bann pti lakaz travayer, be nou kapab fer li vin keksoz koumsa ankor. Nou kapab devlop li sustainably. OK. Konbyen lasanm zot pe mazinen zot anvi? Kwa ki zot krwar i soutenab? Nou pe demande ant 10 a 15, me striktir avek sa. Fodre ou annan later, fodre ou dan zoning ki pour tourism, tou i pa dan housing estate. Akoz pour en touris, i pa kapab vini dan housing estate, dan ti landrwa kat, senk lasanm, kot lisyen pe abwaye, kot manrmay pe kriye, it's not nice. Nou le ki La Digue i vin en tourism destination, kot nou kapab charge the right amount, dimoun i a peye, e dimoun i a kontan, e nou konman Digwa, nou pe pey VAT, alor gouvernman i a benefisye avek sa. Gouvernman selman in donn ou en lendikasyon kan ki i anvizaze revwar sa, i en keksoz ki prese pour zot lasosyasyon? I prese pour nou, me nou'n demann Prezidan, it's in his hand, nou konnen ki i busy an se moman, e nou'n demande pour war li ankor, e nou pe espere. OK. Annou retourn lo COVID, ou'n nonm FA4JR, i arete alafen di mwan Mars, bokou biznes parey lo Mahé, Praslin, zot osi zot ti pe depan lo la pour pey saler zot travayer. Ki zot pe al fer la, bann sirtou dan relye avek tourizm? I difisil. I tre difisil e i annan dimoun pe kriye deza. Problenm ki nou annan, nou ankor annan en lanplwa, Departman Lanplwa, i en pe aryere. Akoz nou pe dir nou annan biznes lib. Si demen, dan mon biznes, mon annan en pti biznes, mon war ki mon annan, dizon, trwa travayer, be pour sa 3 mwan, 4 mwan, 5 mwan ki vini, nou pou busy kantite bann booking i antre, nou anploy en lot dimoun. Be sa ki dimoun i per pour anploy dimoun konmela, se problenm ki zot gannyen avek Departman Lanplwa pour fer sa dimoun aret travay si napa biznes. Ki problenm la, ou pe dir problenm? Be la napa biznes. Dizon ou le fer en rediksyon saler. Akoz FA4JR in fini, dimoun napa, bann propriyeter pti lotel napa larzan pour pey saler. Ou kapab fer dimoun redundant, ou kapab demande pour fer en reduction dan zot saler. Me fodre ou al kot Departman Lanplwa. E ler ou'n fini ek Departman Lanplwa, konman ou'n pas ladan, mwan, i fer ou 2 mwan. Me si ou annan, ou pe peye, ou annan ou full complement of staff, sa 2 mwan i kapab kas ou likou. Tandis i annan travayer, i annan travayer i dakor pour dir, gete, mon konnen napa biznes. Donn mwan 60% ki mon ti pe gannyen. Me ou bezwen al kot lanplwa pour fer sa. Ou pa kapab zis dyaloge avek ou travayer pour dir, OK, for the next 3 months, 4 mwan, 5 mwan, nou pou pey ou 60% saler. Me ou pa pe travay ou. Akoz sa dimoun i kot li, e ou still pe peye. Akoz sa dimoun ki'n anploy kat, senk, sis dimoun, i osi en travayer li, i osi en anplwaye, i osi bezwen kapab ale pour aste son karang pour anmenn kot li. Be si arive tou le mwan i bezwen peye, lafen di zour, li napa nanryen. I pe an det. Sa prosedir lanplwa ki ou pe dir, en pti pe konplike, i tarde, i met zot retar. Ki mannyer zot pe mazin sirmont sa, ki zot kapab fer la? Anfen, mwan, mon krwar ki nou dan en marse lib. Si demen mon le dyaloge avek enn mon travayer pour dir, gete, pour 5 mwan la, mon fer en rediksyon, nou devret kapab fer li. Pa bezwen al kot en competent officer, oubyen demann apwentman, ou bezwen al war zot, e i pran letan. I pa pou antrenn labi par serten anplwayer kekfwa? Non, me si, dizon, sa anplwaye pa dakor, i krwar ki ou pe abiz li, la dan kot lanplwa. I pa pou siny son let. Savedir ou krwar i devret annan sa dyalog, Definitivman. I devret annan sa trust, yeah. OK. Trouv travay, zisteman, trouv travay lo La Digue la an se moman? La Digue travay, napa travay. Linyon pa kapab pran plis dimoun. Si Linyon pou grandi, i pou pran letan pour li grandi dan lagrikiltir. Me ler touris i arete, napa travay. Napa travay. Sa en gro problenm pour La Digue. Lapes? Lapes i annan, i annan tan ki zot kapab lapes, e i annan, ou tande Mahé ki pwason pa pe vann, La Digue zot vann, zot anvoy en pe Praslin, en pe Mahé, be konbyen lapes zot kapab lapes? Savedir ki potansyel sa zil apard tourizm, parey ou dir, lagrikiltir, lapes, kekfwa i a pran en pe letan pour expand. Ki potansyel an se moman ki zot, if worse comes to worse, nou pe swete ki COVID, sitiasyon i retabli, apre ki nou'n fini ganny vaksen, ensidswit, nou rekomans ganny viziter, me selman kekfwa i pa pou arive dan sa prosen 5, 6 mwan. Wi. If worse comes to worse, Ki lezot potansyel zot vwar ekonomik La Digue? Lapes avek lagrikiltir i ki nou bezwen al ladan en pe. Parey Prezidan in dir, i annan kannel, kannel i lor, e La Digue en letan ti prodwir en kantite kopra, La Digue ti prodwir en kantite legim, ti monte tou le semenn lo bato, kantite tomat, letchi, tou kalite keksoz. Sa nou kapab al ladan ankor en pe. Sa en keksoz ki nou lasosyasyon nou'n deside nou pou demann gouvernman, se akoz gouvernman napa later La Digue. I annan zis linyon, me nou bezwen fer bann pti kare ki dimoun i kapab plante lo la. Alor nou, nou pou demann gouvernman, si en dimoun demen i deside vann son later, gouvernman i devret step in, aste sa later. Koumsa gouvernman i kapab ganny en land bank pour kapab donn dimoun pour fer lagrikiltir. Me menm pour lapes. Lapes nou devret kapab gete pour dimoun anmenn zot pwason e fer bann smoke fish, fer isi, fer laba, file, et cetera, ki zot bezwen konzelater, et cetera. Apre zot kapab anvoy Mahé. Me selman toultan konsern nou La Digue se kou loperasyon. I toultan en konsern, nou konnen, pe sa i bann keksoz dan bato, letan i ariv laba, toultan pri i ganny mete. An plis, lo sa kote, eski i pou fasil pour zis konmanse koumsa? Anfen, nou annan de bato kargo ki fer La Digue prezan. Me pri touzour pli o ki Mahé. Ler in ariv La Digue, i 30, 40% plis ki ete Mahé. E sa ki pli difisil ankor, se konmela, akoz COVID, nou tourn lo COVID ankor, i annan de bato ki deservi La Digue, i fer Lendi, Merkredi ek Vandredi. Si ou napa travay, i pa pou vini. E sa ki'n arive, lot zour ti ariv ek mwan, mon'n desann ek en kamyon ek marsandiz pour anvoy La Digue, ti krwar bato in arive, bato pa'n vini, toulede bato pa'n vini. Akoz zot ti napa ase travay. Alor la i kout nou plis ankor, nou pey kamyon, nou pey, nou bezwen al fer store, et cetera. I difisil, e mon ti ganny en phone call yer ek en dimoun ki deservi La Digue, bato pasaze. Akoz pour le moman La Digue, Dimans, napa en bato ki anmenn pasaze La Digue. Napa dimoun ki pe sirkile. Non. Alor, si ou le al deplase, ou bezwen al pey en charter en pti bato pour anmenn ou. Akoz sa bann operater, mon annan Msye William Rose, ki annan Cat Rose. I dir mwan, mon pa'n ganny led, mon pa'n ganny led avek dyezel, mon'n demande pour ganny, ki gouvernman ti'n fer pase, ti'n pas dan Lasanble, pour ganny en reduction lo zot tax, pour zot pa pey tax lo zot fuel, ki kapab ed zot en pe, me zanmen gannyen. I dir mwan, akoz i tande mon pe vin kot ou, i dir mwan, sey koze ladan, i demande ki nou kapab ganny en pe en sibvansyon lo nou dyezel, pour nou kapab deservi La Digue. Zisteman, nou ti pe koz FA4JR, lasistans pour bann biznes, selman bann biznes la, dan sa letan ki difisil. I annan bann scheme ki'n met an plas atraver bann lenstitisyon finansyel ki zot kapab tap laport. Eski zot pe fer sa pour asire zot kontinyen? Konman lasosyasyon, nou pou koze, nou pe demande pour koze, nou pou konmanse la pour koze ek dimoun. Mwan, nou'n deza konmanse. Me dimoun i per. Dimoun i per pour al demann sa, pour pran en lot loan, ki zot per zot pa kapab repeye apre. Akoz dan 3 an, dan 5 an, zot bezwen repeye, menm si lentere i mwens. Alor, zot bezwen al pret larzan pour pey travayer dan en biznes ki pa pe marse. Me sa ou perdi ou biznes, akoz la sitiasyon i difisil. Se sa problenm. I bann desizyon difisil ki bezwen pran. Tre, tre difisil. Alor, i annan kantite dyaloge pour dyaloge. Gouvernman pou eksplik dimoun mannyer kapab fer pour nou war ki nou kapab ganny en pti larout devan nou. Parey Msye Gill Praslin in dir, i annan keksoz ki pe arive. Selman nou pa ankor war sa pon. Nou pa ankor war sa pon pour nou cross over, pour nou kapab carry on. Donk, ou krwar FA4JR ti en bon ide, letan nou get li ki kantite in afebli reveni gouvernman, ou krwar ti en bon ide pour ed biznes? FA4JR definitivman ti en bon lide, oubyen ti kapab en business grant, keksoz koumsa. Me i ti en bon lide. Petet ti annan en pe labi, ler mon get sa lalis, Sa lalis in sorti. Ler mon get sa lalis, i annan kantite biznes ki mon pa war akoz ki zot in bezwen ganny sa led gouvernman. Gro, gro, gro biznes etranze ki'n ganny larzan. I annan pti Seselwa pa'n gannyen. Me sa bann gro, gro biznes etranze in gannyen. Sa mon war ki en pe mal. Nou'n met nou pei an danze e pour bann biznes etranze ganny led. E menm inisyalman ti pe asiste saler travayer etranze. Se sa? Wi, wi, wi. Ki zot lopinyon lo sa kote? GOP, revwar lanplwa travayer etranze dan Sesel, fer sir ki Seselwa ki ganny lanplwa avan etranze? Ki zot sitiasyon La Digue, ki bann leksperyans? Anfen, mwan mon dir ki si i annan plas pour en Seselwa, nou devret donn sa Seselwa premye choice. Me La Digue nou annan en problenm osi ek lanplwa. La Digue, ler ou rod dimoun, napa dimoun. E dan en lotel, ou pa kapab annan dimoun ki pa kalifye pour fer en travay. I annan meet and greet, i annan mannyer ou servi en dimoun, mannyer ou fer cocktail en dimoun. Ou pa kapab annan zis en barman dan en soz ki pou zwe ek son ledwa, i pa pe fer keksoz. Tandis ki i annan dimoun ki la. Ou bezwen esey konman en lotel, esey gard zot, akoz zot pe donn ou en reveni ler ou annan touris. Ou pe dir bann etranze ki pe donn ou en reveni, donk konpare ek Seselwa? Bann etranze ki pe fer bon travay. I annan dimoun ki pe fer bon, i annan Seselwa, parey dan mon pti lotel La Digue, mon annan Seselwa, mon annan etranze. Mon annan Seselwa ki fantastik, mon pa pe perdi zot ditou. Me i annan etranze osi ki'n la, ki nou pa le perdi osi. Akoz La Digue ou pa kapab, nou fek, napa lontan, de trwa semenn pase, nou annan GOP pour nou renouvle. Nou'n fer lapel avek Minis Lanplwa, nou'n fer advertise sa pozisyon, personn pa'n vini. Ah bon? Personn, ni en phone call. Me nou, nou bezwen protez nou biznes, nou bezwen met pare ki demen, ler tourism i lanse, ki nou annan dimoun, si ou lo en bato, ou bezwen annan dimoun ki kapab pran sa volan bato. Akoz nou pa kapab zis dir nou pou ouver, selman nou napa dimoun kalifye pour run sa biznes. OK. Ki zot relasyon avek Lasosyasyon Praslin, lefet ki zot en pti pe pli pros laba? Zot annan bann konversasyon, pli boner mon tann ou nonm Msye Gill. Nou koze, nou koze, e ler nou ti fek lanse, nou ti demann, nou ti koz ek Praslin, zot ti vin La Digue an group, pour koz ek nou mannyer zot run zot asosyasyon. E mwan mon le al en pa pli devan. Mon demande ki, e la nou pou sey koz ankor, ki nou kapab, nou bezwen sanz nou konstitisyon, ki nou kapab petet amalgamate toulede ansanm, petet nou kapab zwenn en fwa tou le 2 mwan, ki nou kapab koz ek en lavwa. Akoz Praslin i annan menm problenm ki nou La Digue. Nou le koz ek en lavwa. OK. Zisteman, lo kote nasyonal, parey ou pe dir, i annan bann defi, i annan bann konsern ki zot annan, zot bann pwen konsern pa neseserman parey pour biznes Mahé, kapab en pti pe pli difisil. Zot fer en pti pe lobbying lo nivo nasyonal avek nouvo gouvernman sirtou la, ki mannyer en pti pe relasyon travay i ete konpare avek avan? Wi, nou pe koze gouvernman, se kwa mon dir boner, nou pe demande, nou pe espere pour war Prezidan. E kot nou annan lasans La Digue, ki nou dir ou ki tou keksoz i tonm lo desk Prezidan. An plis ki sa, La Digue ek Praslin, Prezidan i pran sa anba son kontrol. Li ki ansarz Praslin ek La Digue, espesyalman, konman minis. E mwan mon kontan war ki mon annan en pti konsern, mon anvoy Prezidan en pti text, i reponn mwan dan 2 erdtan. E ki nou war nou pe fer en gro pa lavan. Tandis ki nou, Lasosyasyon La Digue, nou annan en problenm, nou an det, nou an det akoz legzekitif ki ti la avan ti'n promet nou keksoz ki zanmen ti'n delivre. Par egzanp? Alor, akoz ler nou ti konmanse, La Digue, ou konnen 15 Out, 15 Out keksoz spesyal. Kan ti dimoun Mahé i vin La Digue. Vis Prezidan ti demann mwan, ti demann nou asosyasyon pour take over the running of 15 Out. Pour aranze, pour fer li en pe anbeli, fer li pli bon. Ki nou ti le ki 15 Out i vin en keksoz, pa zis pour lokal, ki touris osi kapab antre ladan e enjoy. Nou'n ale e i dir nou, rod en, donn li en bidze, konbyen nou pou bezwen, e nou ti dir li nou bezwen tan. Tou zafer byen, mon pou aranze. That was the end of it. Nou'n run keksoz dan nou pos. Nou'n ganny en pe led avek en bann dimoun prive. Me la nou an det, nou ankor an det la, akoz gouvernman avan in met nou an det. Nou bon ker, nou'n ale pour fer keksoz pour La Digue, ki nou ti kontan. Si zot premye pli gro aktivite, si mon pa tronpe, 2019. E nou ti konmans ek en marathon, nou ti fer en marathon ki zanmen in fer avan. Kot ou fer letour La Digue, touris ti kontan kantite, kot plis koko, anmas koko, plis koko, etsetera. E ti byen marse, me la, nou ankor an det. Det par konbyen, konbyen larzan reste pour zot rekipere? Anfen, zot ti promet nou 300 000 roupi pour run sa show. E anfendkont nou pa'n gannyen, nou bezwen tir dan nou pos, e dimoun in ed nou en pti gin, e nou ankor an det pour apepre 80 000 roupi. E pour en pti lasosyasyon, kot, par egzanp, nou dimoun i pey nou pour zot souskripsyon, nou ti konmans 1500, la nou 750. Akoz problenm COVID, dimoun pa kapab afford. Nou le ki nou asosyasyon i grandi, be nou annan sa gro det lo nou likou, e nou pe esey travay avek finans pour esey ed nou ek sa, pour tir nou dan sa trou. OK. E enn zot bann konsern, anfet, ki mon rapel letan zot ti fek formen, sete tax, ki zot ti annan serten konsern lo la. E la nou'n antann dan bidze ki fek anonse, 15% lo profi ziska 1 milyon e 25% lo profi ki par lao 1 milyon, byensir, presumptive tax li i reste. Ki zot apresye sa, byensir, li in aboli. Ki zot reaksyon lo la dan limedya? Wi, fantastik. Mon krwar tou biznes, tou dimoun ki annan en pti biznes, i bezwen kontan ki nou annan en sanzman dan tax. Me osi ki nou kontan konman en lasosyasyon, ki tou dimoun, gouvernman pe demann tou dimoun pey tax. Si ou pe fer 500 000, ou pe fer 1 milyon, ou pe pey tax. VAT, ki nou bezwen, akoz ki tou dimoun ki fer en pti pe plis ki 1 milyon, 2 milyon, sorry, i bezwen pey VAT, sa ki anba 2 milyon pa bezwen peye. Alor, i fer dimoun vin pares osi. Si ou krwar ou pe fer 2 milyon 100 000 olye 1.9, mye vo fer 1.9, akoz ou annan plis larzan dan ou pos. Alor, i bon ki nou annan sa bann sanz. Me sa ki mon le dir, se ki gouvernman, dan sa problenm COVID konmela, se zot devret en pe lenient avek dimoun ki an retar pour pey zot tax. Akoz i annan en gro fine. Si ou an retar, ou annan en gro fine. Petet pour 1 an, pour 2 an, devret petet en pe lenient avek sa. Akoz dimoun pe soufer deor laba. E cut-off date, lafen di mwan Mars, 31. Se sa. Yeah. Yeah. Si nou pou al delavan, parski nou bokou letan, si nou pou al delavan, bann travay, bann proze ki zot annan konman lasosyasyon, kwa ki zot bann laliny priyorite, menm si nou konnen i annan bann kontrent COVID, me selman konman lasosyasyon going forward? La konmela nou pe ed lopital. Nou pe ed dimoun ek zafer COVID. Akoz La Digue i annan gro problenm COVID, nou annan apepre 80 dimoun ki annan problenm la. E apre nou le fer en ledikasyon pour dimoun ki manage zot larzan. Ou war La Digue, konman nou dir, La Digue i diferan ki Mahé. Par egzanp, take away. En take away La Digue i totalman diferan ki en take away Mahé. En take away La Digue i servi 80% son biznes se touris. Sa lot 20% ki reste, i en dimoun ki travay ek touris. La take away in fermen. Me ler i retournen, i pa pou retourn parey avan. Akoz en take away La Digue, ou konnen meyer restoran La Digue, lo TripAdvisor, se en take away. Ah bon? E sa i montre ou ki it's part of nou kiltir, La Digue tourism. Alor, nou telman diferan. Fodre ki nou sey gete ki mannyer nou kapab ed sa bann dimoun. Access zil, akse zil. La ou pe dir napa bato. Zot priyorite, ki mannyer zot pou ete? Konmela dan Dimans, ou pa kapab antre La Digue. Napa bato. E pandan lasemenn osi, i nepli parey avan. E mon konpran ki sa bann bato pa kapab zis perdi larzan osi. Nou annan en problenm, i annan touris ki le vini, e ler i arive lo Emirates, i annan zour ki pa kapab al La Digue, alor i bezwen esper 24 erdtan Mahé. E ler sa nouvo lalwa ti sorti ki en touris i bezwen reste dan premye lotel, La Digue ti perdi. Akoz sa dimoun i arive, i le antre dan lotel toudswit, pa kapab espere, oubyen i pe al La Digue demen, oubyen apre demen. Alor nou ti pe perdi. E hopefully, bann zafer i ava sanze. Kou konstriksyon, se en lot latet fer mal ankor pour zot? Ah, mon Dye, mon met, ou pe get 40% an plis ki Mahé. 40% an plis. E i difisil. Akoz nou napa bokou kontrakter osi La Digue. E ler ou pe gete, mon donn ou legzanp, mon landrwa ler mon'n fer. Nou ti fer en lotel tou nef, e mon ti demann gouvernman pour mon kapab anmenn en pick-up La Digue pour deservi, tir mon bann zafer la, so se pour anmenn kot lotel. Apre ler lotel in fini, mon ti fer pick-up tournen. Zot ti dir mwan non, fodre servi transpor lokal. Mon dakor. Alor nou pran kat soz, bato Tondyo, sa gro barge la. Nou fer anmenn 200 tonn La Digue. E tou lannwit, i annan kamyon, i annan de trwa kamyon pe deservi nou. Donk, sorti la, pa ni menm, apepre 1 kilomet, 1 kilomet, 1 kilomet edmi, 400 roupi par voyaz, i fer en kou enorm, en kou enorm. Alor, i difisil pour nou. OK. Ou krwar, ou senserman krwar ki sa zil pou kapab trouv en balans ant devlopman soutenab e devlopman biznes? A wi, soutenabilite i keksoz tre enportan pour nou. Nou pa le ki La Digue i ganny desifre. Se pourkwa nou pe dir ki si i annan, ou pe fer, ou pe agrandi lotel, ou pe agrandi lakaz, fodre fer li en fason ek soustenabilite. Me soustenabilite i kout larzan. Parey gouvernman i demande ki bann lotel i fer, i soutenab. Fer, met voltaik lo soz, etsetera. Napa, i annan en gro kou pour sa. Ler ou annan senk lasanm, ou pa pe earn sa larzan. Ou pa kapab fer li. Alor, si en dimoun i kapab pe fer en biznes ki pe grandi, ou kapab met sa bann, i kapab en kondisyon, en kondisyon ki planning i mete ki ou pe al refer ou lotel, ou pe agrandi, me ou bezwen met fotovoltaik, ou bezwen diferan delo, kapab delo ki pou anmase pour fer ou zarden, etsetera, delo gri. E met sa bann zafer in process. OK. Ou pe koz, zot annan bon lantant avek nouvo ladministrasyon, zot pe koze, zot in donn en dele letan lo kan ki zot ekspekte vwar serten rezilta bann keksoz ki zot pe met devan? Zot pe donn zot lekor en letan? Anfen, 3 mwan in fini pase. Nou'n ganny bann promes avek gouvernman deza. E nou bezwen donn zot en pe letan. Akoz zot nouvo, zot an kantite, zot lasyet i plen, plen pour le moman. Me nou espere ki by the end of the year, ki nou kapab ganny en pe en lantant pour nou kapab konmans devlop nou keksoz. Mon dernyen mesaz mon ti anvoy Prezidan, sete ki, konman COVID i la, bann landrwa in fermen, ki sa sete the opportune moment pour les dimoun sanz zot landrwa si zot bezwen sanze. Al planning. Sanze, refer. Refer landrwa, azout de lasanm, oubyen azout trwa lasanm, oubyen refer en lot pti lotel. Akoz i annan landrwa ki vid La Digue, en. Nou annan en cluster obor Lapas. Apard sa, napa bokou La Digue. Si ou get La Digue, napa bokou building. Selman si nou fer li. Nou pa le osi sa kantite building La Digue. Nou pa le, nou le fer li byen, nou le fer li konman tradisyonnel. Si tradisyonnel, i pou blend avek landrwa. OK. Me le problenm, se nou koze toultan dir La Digue annan presyon dimoun, ler touris pe plen. Presyon dimoun, se presyon dimoun ki vin pour lazournen La Digue. Pa dimoun ki pe reste lo zil. Ler 4 er in sonnen, tou dimoun in ale. La Digue i vid. Me selman letan nou pe koz balans devlopman ek soutenabilite, nou bezwen mazin delo osi, nou bezwen mazin elektrisite. Eski sa zil pou kapab tenir tou sa la, tou sa la, nou bezwen pran kont. I kapab tenir si gouvernman, konman fasilitater, i fer son louvraz. Akoz toultan zot in, leskiz se napa ase elektrisite, napa ase, be, ki ou'n fer, tou sa letan, ki ou'n fer, ki mannyer ou'n ede? I annan de vye kab sorti Praslin, sak fwa out i arive, kab i kase. La Digue i annan problenm. La Digue, konman la, menm pour elektrisite. Tou keksoz i brile La Digue. Aircon, fridge, ou bezwen pran, tire, zete akoz sa voltaz i telman, i monte desann. Alor, bril tou keksoz. E pour nou terminen, dernyen mo pour bann manm, en trantenn zot an tou, ki manm Lasosyasyon Biznes La Digue. Moman difisil, mon konnen, i annan ki parey ou dir, les lebra tonbe, zot pa konnen pour al delavan, ki mannyer zot pou fer, pour gard biznes oubyen pour anploy zot bann dimoun. Ki dernyen mesaz ou ti ava annan pour bann manm? Lasosyasyon Biznes i la pour tou dimoun La Digue. Menm si ou pa nou manm pour le moman, vin koz ek nou. E dernyen meeting nou ti annan, nou pe sanz nou konstitisyon pour agrandi nou komite, koumsa nou kapab annan plis dimoun kapab ede. Dan nou komite, nou annan arsitek, nou annan accountant, nou annan tou dimoun ki kapab ede. Vini, vin anver nou, join nou pour La Digue, pour nou kapab ede. Msye St Ange, mersi bokou. Mon swete ki zot bann konsern, zot bann defi i ganny adrese pour zot byennet, me mersi pour byennet La Digue ki parey ou'n dir, i en bizou pour Sesel. Alor, mersi bokou pour vin koz avek nou ozordi. Patty, mersi bokou. Mersi pour apel nou. E vwala, se la osi ki nou termin sa enn progranm ki mon swete in enteres ou. Nou ava donn randevou dan ankor en semenn pour en lot Tête à Tête. Bonswar.